Welcome to AJ Education Center. This is Muhammad Rafiq. Student life. Student life is the most valuable period of a man's life. It is rightly called the seed time of human life. The first and foremost duty of a student is to acquire knowledge. A student must take care of his health because sound mind lives in a sound body. Good health is the key to success. A student can do many social activities. He can teach the illiterate people. He can teach them about family planning, sanitation and tree plantation during natural calamities. He can help the victims. The success of future life depends on student life. It is seed time of a man's life. So, every student should make the best use of this period. Leká foila cúrur mazé no uçíbo, leká uçíbo dé, ebbe céce zaiyóre aññí beggún screenshot gorí loi farar fán gorí leká diyí. Tóile ibár mazé leká dinuwárgín céce faiba, myself ar student life e dinuwáre. Forest asé dé éilla ekkán zagar mazé aigígoi, kissú añárar éilla pupils ókkol loiyóre. Tóile añára fuaindóre practice goráiyum ar fuaindór anondo dibollá bóliyoré, kúci dibollá bóliyoré aigígoi. Éçe bítor añárar Rohingya brotherhood zedún asé, iín beggúne saibólla bóli aññí kissú place ókkolóre yó selfie gorí tulér, iíno saibá. Ar añár pupils ókkol hoddúr éilla cheerful óiye dé yían aññí onoráre daháiyum. Onorá dekón, aññí itaráre kissú ehón tóile place ókkol daháiyum, onorá yó dekíba, añára yó beggúne saiyum, añárár kúci yó kúci zoggói. Tóile éilla ekkán hotá asé, hamó ham suluk, fátoni alu suluk, éilla eggúa hotá asé. So, aññí foila cúrur mazé myself ibá eggúa short or mazé añárar pupils éilla student ókkole éilla hoilla goríyoré baiththár mazé ki goré dé nizor babote hoói zane dé yíanor añára hoyek kisím gorí gorí faijjúm, kintu aññí uggúa youngest, the youngest éilla eggúa fuaye hoóde éilla gorí hoiyúm, kiyán hoódde óile añár channel óilde notún, añár zedún niki pupils asé, itará yó fafán, fottí uggúa yó fafán, aññí ki gorídde, onorálla bóli e video banaidde. Onorá zaga yó saibán, sai aññí cúru gorí. Myself, I am Ria, I am 8 years old. I am a student. I read in class 3. I do many things to success in life. I get up early in the morning and wash my face, hand and feet. After saying my prayer, I sit down to prepare my morning lesson. I try my best to complete study in the morning. Then I take my breakfast and prepare myself for school. At school, I do my school activities properly. It gives me much pleasure when I do my school activities duty. In the afternoon, I come back home and go to playground. I play with my friends in the evening. I learn my new lessons and revise the previous lessons. Then I take my supper and prepare to sleep. I always try to make everything properly. I like to mention Maintain a disciplined life. Okay, añára tóile yiántu myself íbare hoilla gorí foijjí onorá deikkó. Tóile íbare aññí fát fát gorí ore aññí ki gorí diyum onoráre zora zora gorí buzái diyum. I am Riya hoiyé dé zaga yiánor mazé I am Rofik. I am 8 years old hoiyé dé zaga yiánor mazé I am 25 years old hoói fariyum. Aññí uggúa student hoiyé dé zagar mazé I am a teacher, aññí uggúa mastor en hoói faijjum. I read in class 3 hoiyé dé zagar mazé I read in class 10 hoói faijjum. I do many things to success in life. Aññí hoóde bicí cíc ókkolóre, I do many things, aññí becá bicí cíc ókkolóre, to success in life, aññí success óibolla bóliyoré bicí ki goijjí, life or mazé bicí cíc ókkol goijjí. I get up early in the morning, aññí hoóde gúmottu uçí hoóñtte biyáne sóore, and wash my face, tarfore aññí ki dúi, añár mukóre dúi, and hand, añár átoré dúi. And hand feet. Aññí eçé beggún hoiyí dé, aññí biyáne gúmottu sóore uçíyoré muk dúi baade át dúi baade théng dúi yían hoódde eré. After saying my prayer, aññí ki hoóiyoré, aññí foríyoré nomás iriya, nomás foron. I sit down to prepare my morning lesson. Aññí nomásoré forí baade aññí prepare gorí añár biyaner lessonoré, sebokoré. I try my best to complete study in the morning. Aññí aró kucíc gorí, best goríyoré complete gorí, kiyóre, studyré biyane bínnar thaimor mazé. Then tarfore hoóde, I take my breakfast. Tarfore aññí ki hái? Añár biyaner nastaré hái. And prepare myself for school. Tarfore aññí prepare ói eilla añár nizor schoololla bóliyoré. At school, schoolor mazé, I do my school. I do my school. Aññí ki gorí? Añár schoolor activities. I do my activities properly. Aññí properly añár activityré gorí. It gives, yíane añáre de, me much pleasure, becá bicí kúci anondo ókkol añáre de, when I do my school activities duty. Aññí zetunor mazé néki añár schoolor activity ókkolóre gorí. In the afternoon, dúijjar thaimor mazé, dúijja, I come hoóde aññí aiyí, back home, góror mazé wafes aiyí, and tarfore hoóde go to the playground, tarfore hoóde kélar maçor mazé, I play with my best friend. Sorry, best friend hoilé hoi faribá, friend hoilé hoi faribá. Best friend to honó beggún no táke, friend táke deri. I play with my friends. Aññí añár bondú ókkolor fúañti kélai. In the evening, házinnar thaimor mazé, I learn my new lesson. Aññí fori, aññí cíki añár noya sebokoré. And revise the previous lesson. Tarfore aññí review gorí de kiyóre, añár giyói de sobokoré, aibó de sobokoré, inoré previous lesson ókkolóre ki gorí, giyói de sobok inoré aññí review gorí. Then I take my supper and prepare to sleep. Tarfore aññí ki gorí, añár supper, añár nastaré, hánare háonor baade aññí ki gorí, aññí gúmor fostuti loi, gúmolla bóli toiyari gorí deri. Tarfor, I always try to make, aññí hámicá cesta gorí, make, banaibólla, everything properly. Everything, fottí ekkán cícoré properly goríbolla bóli aññí ki gorí, cesta gorí. I like to maintain a disciplined life. Aññí hoóde yíanoré ki gorí? Añára eilla cúk cánti zibon goríbolla, zibon zabon goríbolla aññí yíanoré ki gorí? Fosóndo gorí. Tóile añára iínoré ki goijjúm en hoódde óile saiyúm. Write short composition about my mother. Write.